ASDC Youth Front Bakalia District Committee atum pen one day conference Dongmukak along kepadopon. Therepo chiklo niphai sirkep arni Mahamaya constituency keparlo Dokmoka ASDC saihem along ASDC Youth Front atum one day conference kepadopon. Labangso amei ASDC Youth Front Central Committee ameiphu Gulson Bey pensi mei chariponlo. Mei along alohi aman pen abarim EM Sonasing Terang, Baburam Tokbi, Moniram Timung, Sonsing Phangcho, ASDC Youth Front Central Committee kongchunbang Rajib Tokbi, Sar-im Tisso, Sarpo Ingti, On Kro, KSA pen Khonsing Timung, Jameson Timung, Bida Bey, Roman Bey, Sarmon Bey lapen Sukur Bey atum chetongdunsi mei ardi pidunsi mei ingsamjin pen pechunponlo. Ran Rongpi pen Karbi Daily News. Songbidhan along nangketok dakpi Article 244A chunchelang, laso Article 244A ilitum ningkan throkkep soselo, puvoiphit sitame ilitum aron dokok sitame ilitum aphan nangpachunpi un-elang, laso nangpachun un-edet ajoine ilitum aphan nangpipedet, laso ajoine ilitum akhei sonsuri akesung chechak nanglo. Tangte laso sonsuri akesung pen itum chepajokji pute ilitum Article 244A ilitum abangke pachunvek nangji, la longvek nangji. Lasi ilitum kachesong abangke ASDC Autonomous State Demand Committee ahin pen penang pen ningkan thomkep throksi lo, puvoiphit sitame ko-an ma kapalidam un nangji, palidam un-elang. Ilitum ko-an ma kelong nangji an longlelang, lapente lasi kelidam un-e an kapalidamji aphan, kelongle an kapalongji aphan, halaso abangpi non puthot ASDC Youth Front abangke pangtangponpo, lapente kachesong japonpo, kachesong abang tangkring pensi laso Autonomous State pachunji aphan bor-iponpo. Lasi pini jasemet pet pini kachingvaipon hala abangke lahenlo, mass contact, lake arong arong, lapente adon adon, lapente inut abangphu pen inut abangphu aphan anta ilitum hemprek long nangji, lapente puthot itum kachesong pangtangthu nangpo, kachesong jongsi pangtangte pulote itum abang hemprek longle. Halahailo, lapente UCC halaso aputhak ta ilitum phere meme, penan state ke Jharkhand, Uttaranchal atum lahai state atum abangke non implement bomlo, lapente border kaphere meme ilitum aphan Nagaland border, Meghalaya border pen chenglok, lapu nangke Kaziranga Park kapatheji ajoine pen itum akhei aphan nangkeplung, lahai aputhak itum rat atum chini nangji, rat atum aphan pacherok tokdun nangji, hala pacherok tokdamji, hala pachiniji, lapente kachesong thurponji pulote ove mi atum abangsi non thur nangpo, japon nangpo, halaso kemangpon abangsi pini ke ASDC Youth Front ke arnisi apharman ingdeng hini dak Bakalia District Committee kungsai amei ke chingvaipon halahen. Laso committee along akimi nangtum chingvaipon do, ningkan ko-an apharman si laso committee checheng ma lapen ameiphu pen kongchunbang, bamang si pek kon ma laso alam chepchar than do. La abangke meiphu abangke neli methang si che-endetlo Gulson Bey lapente kongchunbang abangke lake Rimen Bey aphansi non mat pilo lapente akaprek an abangke non la first executive committee along abangsi arpu an abangke ako pu chepekponpo. Lapente la abangke ilitum abangke non amat abangke ningkan ko-an aphan ma, ningkan hin apa, ningkan apharman la ECC a-committee atum ningkan ko-an aphan ma pu abangke hala abangke nelitum abangke la abangke ajat apor sitame mesenlo pulote la abangke nelitum abangke kung chingsai chepadoponpo ba laso committee pen abangke ko-an ma kapalipon nang un-edetlo pulo tangte la abangke immediately itum klem nangkokpo, sitame laso committee pen mesenlo pulote la abangke nelitum abangke ningkan hini, ningkan thom ba ningkan pho ta lake dokokpo. Halahenlo lake. Hala abangke. Cholo lo.